Jeszcze raz, z czym? Z elfami, tak? Pięknie, oczywiście, że z elfami. Proszę. Tak. Prezentami. Choinką. Też było, z czym jeszcze? Z czapką. Z jaką czapką? Taką z takim złotym zębem. Tak, i jaki kolor ma ta czapka? Czerwony. Dobrze, a jak ma jakiś taki otoczek ta czapka jeszcze? Jaki ma otoczek? Biały. Biały, dobrze. Do choinką. I gdzie jeszcze? Choinką. No, piękna jest. Nie, pod choinką. Worku. Wokół, gdzie jeszcze? Pod choinką. Gdzie? Nie. A gdzie Wam Mikołaj chowa prezenty w domu? Pod choinką. I nieraz poduszkę schował. Gdzie jeszcze? Mi też. Proszę. Mi też. Pudełko, tak?